Ilok jaroe lam dalam. Nyang ipo jilbab ateueh nyan ka cuti. Ureueng inong gèt peuet peukara, hana kuat jak, hana lé peugalak, mangat masak gèt ah jak. Nyan beuna bak tanyoe ibu. Idong dan buah mana pun tu, ikei bang buah. Hana kuat jak, hana jak, hana kuat. Ureueng agam geupeurumoh limong peukara geupeugah haba. Nyang tanyoe beuna limong boh geupeurumoh. Pertama, untuk istri kheun Nabi, berikan dia rumah. Peurumoh tanyoe bri rumoh bak Wahidah. Berikan dia rumah. Geutanyoe tabi rumoh teungku ukuran 4 kali 4, peurumoh 5 kali 5. Raya peurumoh ngon rumoh. Nyan idong peurumoh hana tuntut lagèe rumoh bupati Bireuen. Desya, dan neraka. Berikan dia rumah yang layak. Yang kedua, berikan dia pakaian. Ureueng inong bri pakaian sesuai kemampuan. Aduh, na ureueng inong mada keunan daster beukah munggong nyan keunan ibu. Nah, na daster sama koi rumoh nyan. Dan kalau blah noe ka putôh, ka deuh bulèe beuti. Blah noe ka meusambông dalam plastik. Iji, tima bi peuiték saboh ureueng inong. Sayang geubi. Meunyo na péng, bi pakaian. Yang ketiga, berikan dia makanan. Tanyoe ureueng agam pajoh mangat di luwa, peurumoh beuna pajoh cit. Sigoe-goe peuiek honda-honda ba bak satiap balèe. Tanyoe bak peurumoh na hawa sibalèe, hawa. Nyoe peurumoh harak ilèe jan-jan na péng ubah sigoe teuk. Teungoh na péng peuduek peurumoh tanyoe, padub krek tapajoh. 10 krek, tapeuduek 10 krek, tanonton peurumoh. Nyoe na HP, na paket, na pulsa, live streaming. Lheueh peurumoh pun sedih. Tangieng, geubri apa lé 10 krek. Watèe tangieng 20 krek bri. 10 krek saté, 10 krek teuk ureueng. Lheueh geumaén-maén na tatanyong lom puta hawa, beutôi lé peurumoh. Tapi seunang peurumoh, puta hawa. Taba lom bak odong-odong, taba bak odong-odong. Ureueng inong payah na refreshing, lam kitab tu udu-udu. Refreshing meunan. Ureueng inong nyoe meupeuralek ulèe. Kita nyoe kalau teumé rilek, Pak, kan ubah. Ureueng inong hana rilek. Geujeuet deungon ureueng agam, geuduek lhèe, aneuk geusaboh baru. Peurumoh geupajoh bu, teungoh geudeungoe ka nyoe aneuk mami, mimi, adek mau suap, suap, lalu pak. Deungoe aneuk mimi, mimi, kai tu tu adek, kai tu tu adek. Lalu jadi, lakoe ka beukah breng bayu. Lakoe nyang göt, lagèe ureueng tuan tu. Memang göt ambil buah biji. Suami yang baik, meunyo istri teungoh sibuk menyuapkan untuk anak kita. Kacok bu lam piring tanyoe, tapaak sama bah peurumoh tu. Teumpat santi lagèe deungon nyoe, geubeuramal keu raya pahala. Geucok bu lam piring, geupaak keu peurumoh. Na ureueng lewat aneuk negara, ijih ikut so sweet. Enggak apa-apa, itu Rasulullah seperti itu. Tanyoe hana, di rumoh lagèe ayah ngon mak, meulélé rumoh ureueng. Ideungoe lé adoe ngadum, ipeugah lé adoe ngadum, "Yah, tanyoe ngon mak lagèe Tom and Jerry dua." Dum na lakoe geukulak ulèe, "Hana!" Lé beungèh peurumoh geujak, "Hana!" Gigi. Ngak nyan. Peurumoh ureueng mata. Lagèe Rasulullah nyan, meunyoe neupeugah cara hidup Rasulullah luar biasa. Rasulullah neuwoe rumoh ibu, nyan praktek nyan dipu. Nyan peurumoh sabe geujok jaroe. Mandum peurumoh, geucok Nabi, geutuwah lé peurumoh, geucok jaroe peurumoh, geutuwah Nabi. Nabi meunyoe salam ngon aneuk, geutuwah jaroe lé aneuk, geucok jaroe aneuk, geutuwah Nabi. Nabi meunyoe salam ngon Hasan Husein, geucok jaroe Nabi. Akai geutuwah jaroe Nabi lé aneuk, peurumoh, geucok Nabi. Nabi. Akhlak nyan payah na di dalam rumah tangga. Jinoe lé meudakwah lé mulod nyoe, droen ibu-ibu, bapak-bapak, di rumoh bèk lé kah-kah kèe. Bèk lé ceumaru, kan? Kira-kira ni, teumalam pulang pada kau, ni kan gaga akai lé. Biasa dia ni, gaga akai tu, ni dua gaga akai. Droeneuh beuna limong peukara keu ibu. Jadi keu lheueh, lheueh peukara lagi keu droeneuh. Pat deungoe ceuramah baroe, peugah lé Teungku Iwan Syah Kruku. Ureueng agam hak geubri rumoh keu peurumoh. Droe ka leubeh keu lheueh, alhamdulillah. Walaupun bubông jitiri, baru bintéh tamah angén hana bu. Nyang penting tanyoe saboh rumoh bèk jeuet geubuang angén tu. Nyang keudua, geutanyoe droe leubeh keu lheueh pakaian, alhamdulillah, dan jok teuka raya. Beutôi juga. Nyang keulhèe leubeh keu lheueh makanan, buku nyang droe pajoh sigoe-goe leubeh. Neuk peumaén lôn panti pangan, lôn lé-lé nyang ngon kurungkong, laju cit. Aneuk teupeuet leubeh keu lôn pendidikan, malam neupeubuet lôn, malam Senin lagèe Teungku Iwan, peubuet peurumoh nyan, malam Senin tasawuf, malam Selasa, tauhid, malam Rabu fiqah, ikheun tastafi, idong pih meunan neupeubuet lôn, malam Senin tasawuf, malam Selasa tauhid, malam Rabu fiqah, malam Hameh Quran, malam Jumat sunat muakkad. Pusing lé. Baca Yasin, nyan kan lôn pike. Malam Sabtu, keuneuk jaweueb cit. Malam Minggu, neupike Honda-Honda nyan nak uwét-uwét. Nak refresh ulèe lôn keupada Senin singoh. Nah, berikan dia pendidikan. Ladôm na ureueng inong beusuci pakaian han sah. Na ureueng inong bak ibu-ibu pengajian lôn, bak geutanyong bak lé ustaz, ustaz teungku. Ilôn lôn seumurah ngon mesin cuci teungku. Na peue syarat lom? Lôn tu'oh ilôn hana payah syarat. Beutôi gurèe? Beutôi, tapi na syarat. Peue syarat? Syarat jih mesin cuci droe beu na ijak beuet di uroe Jumat. Kan baroesa bak peugah ka sok-sok deungon nyoe. Hana bèe-bèe bangai ureueng. Na aneuk inong, ibu-ibu muda, itôh miet aneuk miet hana muphom. Itôh miet sinyak umu 2 thôn nyang mantong jeuet susu mak, kiban cara peusuci. Umu ada tasiram ié, galak lagèe. Meunyoe memang model rumoh manyang, tasiram aju ié, uyueb yoro-yoro ié, kasak. Na yah tuan di dayueb di ucok ôn. Ateueh ulèe manyang di masa boh haram. Hai ganteng mana dulu. Nyan ibu-ibu hana muphom. Itôh miet aneuk inong, itôh ju pèl, geukeulok ju lam daun mi, geudownload bak saboh rumoh. Nyan tho nyan geukheun hukmiyah. Najis dua, ainiyah, hukmiyah. Dasar lhèe, rasydah, mukhalafah, mukhalazah. Tho, meunyoe deuh nyan ainiyah. Hana lé deuh, hana tapeusuci, hana jeuet suci, nyan hukmiyah. Gaki mulut, ijilo najis tho nyan, ka meuhukmi, geujak bak saboh rumoh. Bak saboh rumoh meuhukmiyah. Tamong lam kama, kama-kama meuhukmiyah. Geuék di kasô, kasô-kasô meuhukmiyah. Geuhak di linto, linto-linto meuhukmiyah. Bangai hana bèe-bèe. Aneuk miet 2 thôn pajoh susu mak mantong. Nyan muda tatipu, talak kasa. Nyoe aneuk miet dumpeue ka pajoh meusu. Sumak teutap na, Prenagen na, Lactogen na, Juregen, oksigen. Pokok jih mandi pajoh jih. Nyan hukôm rahim jih lagèe rahim abu. Nyan pih tanyoe payah tajak beuet. Nyan mandum bak lakoe. Nyan nira duek-duek malam neupeugah bak lakoe. Limong peukara keu gobnyan, peuet peukara keu gobnyan. Limong keudroe keu gobnyan. Bak duek-duek nyan bak muka ileumèe. Meunyoe ubena akhlak rasul, ka itamong lam sendi-sendi kehidupan, tanyoe ka sukses. Maka beuna perubahan, beuna perbaikan. Perubahan peue? Beugöt akhlak. Beutegak ibadah. Perbaikan peue? Peubeutôi ibadah. Sebab le nyang seumayang mantong salah, maka peureulèe untuk meurunoe seumayang. Le baca Quran salah, maka payah meurunoe untuk beutôi dalam baca Quran dan sebagainya. Sebab ureueng leubeh bak Allah adalah ureueng meuileumèe. Dari surah Al-Mujadalah ayat 12, Az-Zumar ayat 9, Allah selalu mengatakan, "Qul hal yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun." Katakanlah, duhai Muhammad, adakah sama orang-orang berilmu dengan orang-orang yang tidak berilmu? Ureueng nyang na ileumèe, Pak, Ibu, geutamong lam WC, raya pahala. Tanyoe nyang hana ileumèe, taseumayang teutap salah. Ureueng nyang ileumèe, geutamong lam WC, ngieng keunoe, phon geuôt aki, aki wie, nyan buet Nabi, ka meurumpok saboh pahala. "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Barang siapa berbuat satu kebaikan, maka balasan 10. Sigoe buet aki wie tamong WC, nyan buet Nabi, ka 10 boh pahala. Sigohlom tamong WC, na do. Na do. Bismika Allahumma ahya wa uroe-uroe teungoh jih. Nyan doa tidur. Doa tamong WC, "Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'ith." Ka dua buet Nabi. Dua kali 10, 20. Surah Al-An'am. Dari jih. Trok keudeh lam WC, meutatong ié ka duek, sunat duek. Ureueng agam sunat duek, ureueng inong sunat dong. Duek jih. Ka lhèe boh buet Nabi. Bila tong ié istibrah bak lam kitab. Beudahang. Nyan buet Nabi. Ka peuet, peuet kali 10, 40. Sakét kupiah. Atau tok ulèe. Tamong lam WC, limong, limong 10, 50. Tanyoe hana kupiah, pakai helm. Takot na razia dalam. Nam, nam kali 10, 60. Teubiet u luwa aki nu. Tujoh. Tujoh kali 10, 70. Baca doa, "Alhamdulillah, azhaba anni aza wa afani." Lapan, lapan kali 10, lapan. Sigoe tamong WC, 80 goe pahala. Na tamong siuroe seumalam 10 goe. Hai le that undangan mulod, bumi nyoe tiga ratus. Singoh uroe dudoe watèe geucok buku amal lé Allah, nyang le cit pahala teuh. Nyan meunyoe ureueng ileumèe, ureueng hana ileumèe hana kuaroi, gurèe-gurèe. Ureueng hana ileumèe geuék ka geuék laju, doa seuputang, nyan aki tangeurah, ka igoe pih han. Tamong nyoe cék-cék lagèe pampok laju hana. Nyan ni tiga muka kau dulu. Betul kan? Betul mana lihat? Meukeujeuet pulèe ileumèe. Kheun Abu Ali Paya Pasi. Meunyoe hawa keu si tikem, beukayém taduek bak binéh paya. Meunyoe ka ruméh hana payah lé khém, meunyoe ka malém hana payah lé kaya. Lôn ulang, gugur bunga karena layu, gugur iman karena nafsu, gugur cinta karena cemburu, gugur derajat tak punya ilmu. Hina lam donya wab hana harta, hina bak Tuhan wab hana ileumèe. Takot-takot óh malam jula, seupôt-seupôt óh maté sua, leubeh lom teumakot di dalam buruk, hana soe tulông malaikat siksa. Keumang seulanga duroh bak tangke, keumang padé óh watèe seunja, udép lam donya bèk meulaloe lé, ingat keu maté geutanyoe rasa. Yoh göt paksa laboh pukat, tanda kilat eungkôt maté. Yoh göt teuga jak hareukat, tak ibadah yoh gohlom maté. Pike jinoe ata keu singoh, bèk sampoe méh moh óh akhé masa. Asam kandis, asam geulugur, keutiga asam seuriang-riang. Menangis mayat di pintu kubur, teringat badan tidak sembahyang. Alah hai ujeuen bèk atôh dilèe, sibicéh padé gohlom lôn pula. Alah hai tuboh bèk maté dilèe, sembahyang limong gohlom lôn qada. Nyang keujeuet udép lam donya, dua keinginan cita-cita, sukses dunia, sukses akhirat. Jika gata ingin sukses akhirat, maka beramallah sesuai tuntunan Allah, dunia nyan akan trok. Lam hadis sahih Imam Muslim, gurèe-gurèe geupeugah lé Nabi, meunyoe gata peureulèe donya, lét akhirat. Peugah Nabi, tadong lét akhirat ngon donya lagèe tadong lam uroe tarék. Ban tangieng likot na bayang, peugah Nabi. Nyan bayang nyan donya. Meunyoe ureueng geulét donya, tinggai akhirat. Tapi kiban cara donya nyan ilét geutanyoe, talét akhirat. Meurumpok donya, donya nyan akan ilét. Talét tiep bayang, meurumpok akhirat. Dak meurumpok donya, meurumpok, dak meurumpok hampir cit. Bak bayang han meurumpok. Tapi untuk droe, tangieng tiep bayang sikot ilmu raja. Nyang keu nyan donya ngon akhirat. Pula padé meurumpok naleueng. Ho pula naleueng han meurumpok padé. Ilôn hana malém, malém that gurèe-gurèe gampông teungoh. Tapi ka lôn rasa manfaat jak teuk. Hana pré-pré pidato, dum ho trok, hana meuho-meuho karab trok nyoe. Buleuen 2 nyoe, awai buleuen 2, insya Allah di Malaysia, na meujak Malaysia. Nyan pih ngon beuet. Padahai dubnoe ileumèe, tapi dubnoe lah manfaat Allah bi. Lheueh na ileumèe, meunyoe na keumampuan, na keusanggupan, jak sikula. Gurèe-gurèe harus malém, harus carông, harus intelektualitas, harus jeuet cendekiawan. Pokok tanyoe beuho dum ho barôh tanyoe, dum pat barôh tanyoe. Dan insya Allah, limong sitoe ukeue, 15 nyang akan datang, dipatéh han patéh gurèe, ureueng nyang duek dikeue adalah orang-orang